Тойук удьуор оҕотобун, үйэ үөскүүр кирбиилэрин күөннэринэн хаамабын. Сэттиэлэ сонуннара. Билигин чэпчэтиилээх сурутуу бара турар. Онон ситимнээн элбэх ааҕааччы кутун туппут Күрүлгэн уус-уран сурунаал эһиги үлэтин торумуттан сырдатабыт. Ол курдук, Уйбаан Самаев Саха сирин народнай суруйааччыта, билиилээх уопсустубунай деятель Софрон Петрович Данилов туһунан ураты үс хоһоонноох эссета бэчээттэниэҕэ. Аны кэнники кэмҥэ ааҕааччы красивлин ылбыт Александр Амбросьев Сайылык уолун Туллай диэн сылгы дьылҕатын туһунан саҥа сэһэнэ тахсыаҕа. Ону сэргэ Василий Бурнашов Сахай «Таптал баарын тухары» диэн киинэҕэ анаммыт суруйуута ааҕааччы болҕомтотун ылыаҕа. Чэй, уус-уран сурунааллары суруттарыаҕыҥ, ааҕыаҕыҥ, сахабыт уран суруга, сахабыт сайыннын, суруга, сахабыт уран суруга сайыннын. Сайыннын. Чэ, саҕалаатыбыт. Ааспыт сэттиэлэ бэлиэ сонуннара. Арассыыйа бэрэсидьиэнэ Владимир Путин сыл түмүгүнэн үгэс быһыытынан быһаччы ыйытыыларга хоруй биэрдэ. Онуоха дойду баһылыга улахан пресс-кэмпириэнсийэ кэмигэр Россия олохтоохторуттан уонна суруналыыстарыттан киирбит 67 ыйытыыга хоруйдаата. Росавиация пассажирдары таһыыга компаниялар ортолоругар куонкурус ыытта. Ол түмүгүнэн 2024 сылга субсидияны Якутия, Алроса уонна Аэрофлот компаниялар ылыахтара. Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев уостустубунай түмсүүлэр лиидэрдэрин кытта көрүстэ. Быйылгы көрсүһүүгэ кэпсэтии оҕо успуордун сайыннарыы уонна Азия оҕолоро норуоттара икки ардыларынааҕы оонньуу тула барда. Саха сирэ система анаалыстыыр үп компаниятын кытта ситимин кэҥэтэр. Чуолаан Россия Космос Hotel Group гостиница бөдөҥ оператора Дьокуускай куорат киинигэр 105 миэстэлээх түөрт сулустаах гостиница саҥа кэлин уораҕайын тутары былаанныыр. Ахсынньы 15 күнүгэр Саха Республикатын үтүөлээх учуутала суруйааччы, саха оскуолатын саҥалыы сайыннарыы кэнсиэпсийэтин оҥорууга быһаччы кыттыыны ылбыт уонна ону олоххо киллэрсибит Василий Иванович Босиков-Баһылай Босяк «Кэриэспин ыһар кырыһым» диэн кинигэтэ сүрэхтэннэ. Тэрээһин кэмигэр Саха сирин норуодунай суруйааччыта Егор Неймохов огдообото Мария Петровна Неймохова, Василий Иванович Босиков Баһылай Босяк олорбут дьиэтигэр суруктаах өйдөбүнньүгү ыйыыр туһунан этии киллэрдэ. Ахсынньы 16-тыгар Саха тыйаатырыгар Саха сирин норуодунай суруйааччыта Былатыан Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Николай Лугинову 75 сааһынан эҕэрдэлиир үөрүүлээх тэрээһин буолла. Тэрээһин чэрчитинэн Николай Лугинов айар үлэтин сырдатар быыстапка тэрилиннэ. Таас тумус диэн киинэ көрдөрүлүннэ. Кини айымньыларыттан турбут Алампа-Лампа, Максим, Кустук, Чыҥыс Хаан ыйааҕынан Восхождение уонна Хууннар диэн испиктээкиллэртэн быһа тардыылар көрдөрүлүннүлэр. Суруйааччыга өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Сергей Местников Ил Дархан грамотатын туттарда. Эмиэ ити күн өрөспүүбүлүкэтээҕи лиссиэ мунньахтыыр саалатыгар тобуус толору дьон мустан «Судьуйа арараан аартыктара» диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Кинигэ ааптара Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, художественнай сүбэһит, Хунтаар уонна Таатта улуустарын ытык киһитэ Игорь Игнатьевич Николаев. Бэлиэ сүрэхтэниини Саха Республикатын судаарыстыбаннай сүбэһитэ, режиссер Андрей Борисов салайан ыытта. Тэрээһиҥҥэ урукку уонна билиҥҥи бар дьон дьокутааттара, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дьулустаан Борисов, Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Григорьев, юстиция үтүөлээх үлэһиттэрэ, суруйааччылар, артыыстар уонна да атын идэлээх биллэр-көстөр дьон кытыннылар. Айар национальнай кинигэ кыһатын дириэктэрэ Август Егоров эппитинэн, соторутааҕыта тахсыбыт кинигэ аҥаара атыыланан бүппүт. Өрөгөй успуорт кэлим уораҕайыгар чөмпүйүөннэр бааллара буолан ааста. Сыл бастыҥ ыспасмыаннара судаарыстыбаннай наҕараадалары туттулар. Ону таһынан бу тэрээһиҥҥэ ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаардылар. Дьокуускайга оптуобус сырыытыгар хас да уларыйыы таҕыста. Ол курдук, ахсыс нүөмэрдээх оптуобус сырыыта быстах кэмҥэ тохтотулунна. Киин куоракка грипп уонна тымныйыы ыалдьыы элбээбитинэн, бастакыттан ахсыс кылаастарга диэри биллэриллибит харантыын уһулунна. Ааспыт сэттиэлэ тэҥнээтэххэ, дьаҥ тумуу 26 бырыһыанынан аҕыйаабыт. Чинчийэн тургутан көрүү түмүгэр сэтинньи 11 күнүттэн Хатас Павловскай хайысханан Өлүөнэ өрүһү мууһунан туорааһын көҥүллэннэ. Онон билигин 5 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах тимир көлө сылдьыан сөп. Үүммүт сэттиэлэ саҕаланыаҕыттан Дьокуускайга уонна киин улуустарга салгын температурата сыыйа намтаан барыаҕа. Ол курдук, түүнүн 4-5 5 градуска тиийэ тымныйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Чэ, этэҥҥэ буолуҥ. Кэлэр сэттиэлэ ситиһиилээх буоллун.